Czy folwarki? Miła doba, arcymiła, ani słowa. Cóż, polewki dziś nie dacie? Długoż na co będę czekać? Nie, nie trzeba rzeczy zwlekać. Po opiekun i dwa krewny miałbym z Klarą sukces pewny, ale Klara młoda, płocha, chociaż dzisiaj ich pokocham, któż za jutro mi zaręczy? Nikt rozumny, jasny panie, rzecz to śliska. Tu syn właśnie. Nalądby się, mocią panie, kawalerstwa dziś wyrzekał, by kto, niech go piotr trzaśnie, długo na to będzie czekał. Ma dochody wprawdzie znaczne, od stolina ma znaczniejsze, z wódką zatem działać zacznę. Bawi z nami w domu Klary, bo krewniaczka jej daleka, ale mnie się wszystko zdaje. Ona czegoś więcej czeka. Ona czegoś więcej czeka, a bodajże ci dendalo z tym konceptem czegoś czeka. I jakże się uśmiał szczerze, czeka. Bardzo temu wierzę. Jeszcze ćmure jest i ona, ale wdowa, doświadczona, zna proporcję mocią panie i nie każe fircykować, po kuligach balansować. No nie sekret, że nie młody, no ale także nie stary, co? Tak. Może się młodszy. Miary z mego wieku. Mam dowody. Tylko, że to jasnie panie, małżeńskim ciężko stanie. Pan zaś, mówiąc między nami, masz pedogrę. Ej, czas sam. Kurcz żołądka. Po przepiciu. Romantyzmy jakieś głupią. Od co powiesz wszystko głupią? Ten mankament nic nie znaczy. Wszak i u niej, co w ukryciu, Bóg to tylko wiedzieć tak. I nikt pewnie się nie spyta, byle tylko w dalszym życiu między nami była kwita. Bóg z waszą mością, ujcie śmigniku. Ten wódz pan na rozkazy, zaręczyłem szkapę sliku, wywróciłem ze sprawy. Tak, że z mojej kolaski, gdzieś po drodze tylko trzaski. A ja za to ręczyć mogę, że mój papiku piechotą przywędrował całą drogę, a na podróż dane złoto gdzieś zostawił przy labecie. Poczcie, śniku, poznasz przecie. Już mam poznać? Wystrzelony, wypalony. Gdzieś zabrony? Gdzie? I do kogo liczyć muszę? Lecz nie każdy są przyczyną, żebyś mi tą drogę spóźnił, a nie śniku na mą duszę. Tak sobie ręki wszyscy giną. Wszystkie. Wszystkie? My, komary, wasz mość nigdy nie dasz wiary. O mnie głupim ocił panie. Ach, co widzę, śniadanie. A, śniadanie. Ach, ciesinku, już to sześć dni, sześć nocy. Nic nie miałem na języku. Jedz i słuchaj. Tak się stanie. Jest trzeba grać, bo rzecz to znana. Rzecz to znana. Iż w mej mocy kazać zamknąć wasz mość pana zawiadome dawne sprawy. Zamknąć? Po co? Na zabawki. Ja tu mówię, by odświeżyć w twej pamięci, nim powierzę moje chęci, coś mnie winien, a ja tobie. Ach, co każesz wszystko zrobię, byłbym zaraz dopadł konia, bo mnie zjeść jest doskonały, niechaj będzie dzień ty zwłonia. Gdzie kto dziki lew to śmiały, w moim ręku jak owieczka, bo mnie zjeść jest doskonały. A podajesz? Tylko pozwól, kładą nawet trzy nogi, kiedy nagle wielka sprzeczka, przed się dzień pozbać ledro. Ach, to była w tym sposobie. Słuchaj. Zaraz idę sobie mi natęga, bo z pierścienie go babura wyjrzeli. Niech truchleje to zdradzie samo. Zaraz idę sobie, a w tym jakaś księżna grecka. A nie ubóstwo. Zerk skryty, giną za mną te kobiety. Zerknij na mnie, zerk ja na nią. Koniec końców pokochała, zawołała. Ejce, ty, jak książę, zwykle zgodzić biega. Ależ cicho. A bezbożny ty języku i trykotny i kłamliwy. Na twój żywy, mój cieśniku, gdybym tak się równy tobie, namiętności nie brał ryzyk. Ostrzy moje oręże mi. Proszę mój. Ojciec Klary kupił ze wsią zamek stary. Ja? Moje wymiar 10. Tu mieszkamy jakby sobie.
się nie ja, ani psoty, nikt go stąd już nie wyruszy. Nie ma dnia bez sprzeczki, zwady, lecz potrzebne jej układy. Pisać? Nie chcę do niej wsłuchać. Iść tam, śliską ociąganie mógłby otruć, zabić skrycie, a mnie jeszcze miłe życie. Więc dlatego wybrał ciebie. Będziesz posłem dla w potrzebie. No to rozciskał nogi. Wiem, że ci nic temu cudzę, ale raz, gdy jestem srogi, zamiast zgody wojnę wzbudzę. Bo do rycerskiego dzieła matka w wojnie poczęła, a z powicia ślubu niosłem, nigdy w życiu nie być posłem. Czym ja zechcę, papkin będzie? Mnie papkin słuchać musi. Lecz powiedz, czy w każdym względzie, jak sąsiada papkin musi, jak mu kulą łeb przywierci, jak mu migło w kogo sięga. Któż na ten czas sprawny śmierci, komu za to kara czeka? Biorę wszystko na sumienie. Chcę je rozważyć. Już się stało. Teraz inne nadam zlecenie. Mości papkin, ja się żenię. Ba, cóż to ba, tak się cieszę i tę sprawę chętnie spieszę. Powiedz, gdzie mam błysnąć chwałą? Mam, że zostać dziewosłębem? Mam, że zmusić być zuchwałą? Mam, że skłonić zbyt nieśmiałą? Mam, że jeść złą żoną i trana przeżyć łodą? Cóż u diabła za szaleństwo? Znasz cześnikowe męstwo. Słuchaj, mówiąc między nami, bez mej chluby, twej urazy, więcej niż ty, mój papkinie, mam rozum 1000 razy. Lecz rozprawiać z niewiastami, mówię jakieś bałamutnie, a wektowne świerbotanie, niech mi zaraz łeb kłodnie, nie potrafię, moczuć panie. Ty więc musisz swą wymową. Ja się twoją daję słowo. Chcesz? Przysięgnę masz żonę, bo ja szczęście mam szalone. Tylko spojrzę, każda moja, a na każdą spojrzeć umiem. Idę. Dokąd? Prawda, nie wiem. Pod stolina. Już rozumiem. Tu ją czekaj. Ani słowa, za godzinę jest gotowa. Ja potrafię cię odwdzięczyć. To cieśnika można leczyć. Cieśnik? Wulkan. Aż miło. Gdybym krótko go nie trzymał, nie wiem, co by światem było. Lecz nie będę ja tu drzymał i w podziale tak się zwinę. Jemu oddam pod stolinę, malowitą nieco stare, sobie wezmę śliczną klarę. Już od dawna mam nadzieję, że jej serce mi się śmieje. Już by para z nas dobrana, zamieniała babki na mnie. By cieśnik jak ta ściana, nie stąd zawsze nic tam. Znam, dać muszę, że tu jestem. Niechaj dubem z pierwszym lesem, w drugim do łóżko wpadnie. Ach, jak anioł śpiewa ładnie. Wszak mówiłam, albo kotek, albo papki nam się zjawi. Pod stolino, pod stolino, pół anioła, kolosalny wzorzec nocy, pośród chemii sfery sceny, stroje wnuchość, miłość dzień. Pozwól ugiąć kornie czoła i na siły twoje ręki, coś usypek. Wyciśnienie, sługa słuszka unieżmony. Cóż wprowadza w nasze strony? Wszystkie miłe nam zdarzenie. Tym zdarzeniem twoje zamejście. Moje? Właśnie miałem szczęście mieć u siebie na wieczerzy lorda Pembroke, kilku panów, cały duży szambelanów. Dla mnie wiele, ale jakich? Któż z kim spada? Ślep się szerzy, idzie za mąż piękna Hanna. Ten zapewnia, on w nie wierzy, ale każdy z usług czyta. Lecz zazdrości diabli małe, każdy z czytem pod serwetą, na wpół płacze dwa prośby da, skąd ma styczne z Hanny losem. Ach, spokojno, bądź w imierze, szepnę w łóżko wdzięcznym głosem, przyjaciela, Hanna wieczy. Ależ kogo? Powiedz kogo. Wszyscy burfano zgodnie, bo nie chwalić, jak się mogą. Ha, rozumiem. Człowiek grzeczny, majętny i stateczny. Od czyśnika ma zlecenie i zachodzi tak z daleka, tam gdzie go się da złoczeka. Głupi mędrek. Tam to licha, ona zerką, ona wzdycha. Czy nie będzie się po sobie? Może we mnie? Dalej od sobie. A to plaga boska kara, a to nie młoda, a to nie stara. Jeszcze zerka. Czy szalona? Tu żartoma dzień aż czego? Zjadła mi śledzia za upatrona. A mnie po co? Na co tego? To już dłużej trwać nie może. Pozwól pani cieśnikowi gratulacje, jechaj złożę. Więc to jego mam być żoną? Ja już cię
stanie bajką, żeby to rozgłoszono? Bajkę dotąd. Leczy stanie wkrótce prawdą, czy się mylę? Ciekawości skądże tyle? Gdyby cieśnik rozogniony, skroś przejęty w niej wdzięci, drgnął miłością i rzucony do nóg twoich błagał ręki? Cieszyłby się z odpowiedzi. A że każdy diabik siedzi, co pustoty rozpoczyna, jedną wspomni zapowiedzi, bo kto mądry niech im powie, pokazuka pod stolina daj rękę, cieśni. Cóż, kuczarta, ty spokojnie, kiedy rejent czy mnie napada i otwarty żąda wojny, lecz godnego ma sąsiada, dalej szwał niektórzy je pięknie, pędzi, zgania, bije się stało. O tak, lepiej, co się dzieje?
Hej, Gerwazy, daj wędrówkę, niechaj strącę tę matrówkę! Ach, obecność mnie zastrasza, bo tak dotąd czyni małego zapewnić przyszłość naszą, a przyszłością miłość naszą. Z twoim stryjem ojca mego ciągłe sprawy, sprzeczki, kłótnie. Nic nie wróżą nam dobrego. Raczej mówią, że okrutnie będzie kiedyś rozdzieleni. Jeśli... Prędko! Aha! Bogacz Krustac! No, śmigalski, dosyć będzie. Daj pół złotka albo złoty paserunku dla ochoty. Dokończ, pokaż drogę, ty czy ja ci pomóc mogę? Tylko twoja wola zmieni, co się zdaje nie do zmiany. Mów, że słucham. Że kochamy? Że cię kocha Matka Nieba? Że przy sobie żyć pragniemy? To oboje dobrze wiemy. Nie oboje, czego trzeba, by zniszczyć to ukrycie, w którym pełza nasze życie. I nie trup, lecz dzień szczęścia nie poprzedza dnia żałoby. Ale zawiesić narzędzie! Dosyć, dosyć na dziś będzie! Czegoż trzeba, mów? Zamęścia! Oszalone gdzieś sposoby! W twojej woli! Woli stryja, woli ojca, powiedz raczej. Co za bardzo to się mija, gdy nie może być inaczej. Ha, hultaje! Precz ci z drogi! Bo na miazgę! Was rozgniotę! Nie dostanie jednej nogi! A mam diagnoć ochotę! A rozumiem, nie ma cławie. Gdzie mnie zechcesz, znajdziesz wszędzie. Zawsze twoją, prócz w niesławie. Ale Klara, moją żoną! Któż to powiedz, wiedzieć będzie, czy ze ślubu wykradzioną? Co za hałas? Słyszę kroki, coraz bliżej, idź bez słowa! Jedno słowo! Już ci dane! Jak nie zmienisz żyć, przestanę. Przestaniemy, jeśli zechcesz. Pomyśl tylko, Klaro, droga! Ale idź, idź dla Boga! O wyłotrowy tchórze! Jutro cały zamek w burze! Precz! Mamże wracać wrogi, które pewnie jest przyszłą dobą, zrówna z ziemią wyrok srogi. Wolę jeńcem pójść za tobą. Pardon? Pardon, pani? Znasz me męstwo? Ja już słyszę! Boisz mi się? Niesłychanie! Pójdziesz za mną? Pójdę, panie. Któż ty jesteś? Jestem, panie. Lecz czym jesteś? Czym ja jestem... Cóż to znaczy? Komisarzem mego pana. Co, rejenta? Nie inaczej. Czytał, proszę cię, słychamy. Gdy szlachcic na dziewczynę z pęgiem długu się wydrapie, już mieć musi komisarza. Dziw się potem, gdy się zdarza, że była na 100 000 co da więcej. A jak krzykną po raz trzeci, jakby z prosu szlachcic zleci i do swego komisarza idzie służba szafarza. Ale chodź. Wielką radość, czyś tylko mi jeńcem sprawię i zapewne do mnie pomij, gdy mu zdobyć swą przedstawię. Ja i Klara twoją zostanie, choć mu jeńcze. Idę, panie. Komisarza pana Miliczka w jasek wziąłem. A to po co? Jakim czołem? Nie zabieram, co się zdarza. Wasz
przejść z Bogiem, ruszaj sobie i uwiadom swego pana, że jak w jakim bądź sposobie mnie zaczepka będzie dana, to mu taką fintę zrobię, iż tu rzuci w koło okiem, gdy tnie kozła pod obłokiem. Baś się wynoś szybkim krokiem. Uśmień się tu przecież sprawie. Bądź jak Achim, radź jak Kato. Podano złością twojej sławie, jest to czarnym daną zlatą. Przebacz, panie, słów niewiele, które wyrzec się ośmielę. Jesteś gniewny na sąsiada, że ci czasem na zawadzie. Czasem? Zawsze! On powiada, że... Ich nie słyszę o tym gadzie! Czy nie byłoby sposobu, ustąpiwszy ze stron obu, zapomniawszy przeszłe szkody do sąsiedzkiej, wrócić zgody? Ja? Z nim w zgodzie? Wszudy słodzy w miejscu stanie, wszudy w morzu wyjdzie niewoda, niż tu u nas będzie zgoda. Dzisiaj umysł niespokojny, zaborywczo sądny rzeka. Od powietrza ognia wojny. I do tego od człowieka, co się wszystkim nisko kłania, niech nas zawsze Bóg obrania. Lepiej nisko niż nic wcale. Brednia. Ale... Nie ma ale. Nie broń, panie, mieć nadziei. Bronię dokroć 100 000. Niech o nim nie wiem więcej, ni o jego kaznodzieje. Bo się obo umocił, panie, jakim szlachcic, co dostanie. Jak był panie w tym dziesinku? Chcie ci zbliżyć czasu, szkoda. Mało zysku, dużo krzyku. Ludzi, ogień, woda. Cóż, pani, czy będzie z nami? Ha! Zostanę tu, w niewoli. Brałem jeńców tysiącami, co za liści od mej woli. Bo lat 10 toczył boje, dzisiaj lato krwawe stroje. Tak, że w koło nami 4, jak czerwone było morze. Tam zyskało mi tytuły i ordery i honory. Ale tego być nie może, to zbyt szczytne na nadzoru. Dziś utarczkę i graszką, a twoja młodość będzie praszką. Ja w niewoli tu zostanę. Prawo trzymać jest mi dane, ale my zawsze był wspaniały. Przyjmę zatem pokój mały. Ja w niewoli zostać muszę. Znaj więc wielką moją duszę, jesteś wolny, iść do gwiazdka. A za wolność da się łaska. Ja zostanę tu, w niewoli. Ale ci się nie pozwoli. Kto mnie ujął, niech mnie trzyma. Ale prawo sensu nie ma, nie daj grosza, idź sobie. I pół kroku stąd nie zrobię. I idź wolno, bo użyć broni. A ja tylko własnej dłoni. Samo chcą cyguna szuka i mnie jeszcze go na koni. Bój się Boga, iść do czarna. Nie, nie pójdę, tu zostanę. Nagle jeszcze mam bardzo. Ale patrz na bratku. Co to? Żeby nie tylko... Złoto? Złoto? Będzie twoim. Proszę się nadać. Ale? Darmo nikt nie daje. Prawda. Cóż wypada, bym zrobił, gdy zostaję w położeniu arcyciasnym. Za procenty moje własne trzeba jeździć jak konkury. A w kieszeni, panie bracie, albo pustki, albo dziury. Kocham Klarę. Otóż macie. I chcę dostać tu, przy Klarę. To źle. Czy źle? Niekoniecznie. Lecz zarażę, pewnie nie będzie działać sprzecznie. Niech, a nie wiem. Trudno będzie. Tu początek. Koniec w głowie. A jak cieś nigdy na mnie siedzie? Nic nie znaczy. Ba, jak komu? I na Klarę, i komu Sasza? Jest Wacław. Uda Boga, syryjne. I w tym duchu? Boże, boś od was naraża, bo to będzie na wreszcie dosyć piękny. Miej zadane, jeśli w służbie tu zostanę. Spróbuję. Później nieco. Lecz pamiętaj, że z niej bierze szybko kulki na dół lecą. Wśród wiatrówki babki nie leży, gdyby zdradzić chęć go jęła. Skarbię ją do tego dzieła, tak postąpiać należy. Nie zważam na przymówkę, ale patrz, jak mnie kochasz. Jeszcze dzisiaj spadnę. Nie trać czasu. Idę, idę. Diabeł nadał tryumf, tak? Coraz głębiej leżę w bilę. W moim wieńcu mam rywal. Przykro z bliska, a gorzej dal. Ten cię zamknie, ten zastrzeli, a bodaj cię diabli w siebie. A sakiewka? Zostać może. Sobie rzeczy? Nie inaczej. O! Co ty robisz? O mój Boże, chcesz tu zostać? Cóż mi złego? Miej rozsądek. Cóż mi z niego? Gdy już dawno dowiedziono, że z rozsądku zwykłą drogą los nasze połączone niezawodnie być nie mogło. Lepiej mówisz niż dziś rano, gdyś ucieczkę z sobą radził. Ale już by cię poznano, już by babki ufność zdradził. Nie patrz w przepaść, moja droga. Tu do serca na tej stronie. Prędko zniknie każda trwoga, gdy w miłości wzrok utonie. Zostań zatem w imię Boże.
masz ode mnie pozwolenie. Twoje klaro nie pomoże, bo z własnym życiem cenię. I do stryja trafi może, a to wolą pod stoliny, bo więc iż w tej właśnie chwili miłość sobie oświadczyli. Ona skromna raczka zbiegła, ale rączkę mi przyrzekła. Mówiąc ci ją łatwo będzie pochlebiając w każdym względzie. Chwal bez miary, rozum, cnoty, piękność, kształtność jej osoby. A czym zechcesz w naszym domu, jej zostaniesz jeszcze dobry. Z komisarza napisała, zły coś pozostał znika. Ale znowu wszak się zdarza pomysł uczestnika. Biegnę powiem pod stolinie, że ktoś z prośbą w nią czeka. Miej nadzieję, złe przemień, chwila szczęścia niedaleka. Tu jest natręt. Ty, młodziany? Zbyt się winny, może staniesz tak śmiało wzrok pod dno. Si. Ha. Co widzę? Hanna. Wacław. Nie wiem, wprawdzie. Spotkanie. Ty więc jesteś pod stoliną? Nie wiedziałeś? Przed godziną. Co to mówi? Z jakiej roli? Nie wiedziałem, że pod stole Czerwierzyński, mój mąż trzeci, niech na duszą Bóg mu świeci. Zaślubiwszy mnie na wiosnę, już jesieni leżał w grobie. Tak, tak, przypominam sobie. Oddał ducha na moim łonie. Tak, oddał pewnie. Zapłakałam za to, że mnie nie mieć męża usnowoli. Lecz i smutek w czasie to, nie? Więc utonął pan pod stoli? Ktoś powiada. Nie powiada? Dobrze, zatem odejść muszę. Co myśli, co on gada? Ty szalejesz! Na mą duszę. To być może. Ja cię zwiążę. Ja cię zamknę, drogi książę. Ach, nie powtórz tego słowa. Patrz, ja wstydem cały płonę. Za studenckie przewinienia. Ni tytułu, ni imienia Wacław dalej nie zachował. Bo to były... Cóż? Zmyślone. Wszystko? Wszystko co do Joty. Ani księcie? Ani trochę. Cóż za powód? Myśli płoche, szał młodości, chęć pustoty. Jednym słowem coś bez celu, jak to każdemu jest sprawia. Ależ miłość na Wacławie. Siedź teraz, wieczy dole. Ten rumieniec na tym czole jak tłumaczyć. Ja czekałam w całej liczbie, cię szukałam na cię księciu Radosławiu. Nikt nie wiedział, nie mógł wiedzieć. Byłem młody. Byłem młody, ale biegł w swojej sztuce. Tego nie wiem. Są dowody. A to jakie? Twoja zdrada. Żem się zmienił, to być może. Trudnoż kochać nieustannie. Lecz gdy karcić nie wypada, czyż przystoi zmiennej Hannie? Nie szukałeś zbyt daleko, nie czekałeś czas zbyt długi. Pod stolem spadło wieko, już ci cześnik na usługi. I niech dzisiaj cześnik ziemnie. Jutro kraje ci będzie pewnie. Ja wyrzutów ci nie robię. Owszem, owszem, szczęści Boże, lecz co wolno czynić tobie, niechże każdy czynić może. Gdybym więc zmieniał uczucia moje, szedłem tylko w twoje ślady. I zdradzaliśmy oboje. Lub też wcale nie ma zdrady. Jestem wdową, mój Wacławie. Ja żonaty, jestem prawie. Ktoż ty jesteś, ty? Zbyt znany. Wacław Milczek. Syn rejenta? Tu w tym domu? Zabłąkany. Jestem trwogą wskrzeszęta, w oczach ciemno serce bije. Jak cię wcześniej tu odkryje, rywala pozna w tobie? Ach, nie znajdzie już go we mnie. Nie zabierę się daremnie. Wszak błagałeś pod stolinę, gdy ciebie wyjść raczyłam. Czego żądasz? Niechaj zginę, jeśli sam wiem. Bywaj zdrowa. Zawsze jest dawna głowa. Stój! Nie odchodź. Ach, nie. Wziąłeś mnie w niewolę. Ty, kochany, był jedynie nadsto książąc. Ciebie wolę do mych komnat. Chodź w ukrycie. Tam bezpiecznie będziesz luby. Pocieplani moje życie. Poza prążką gruby. Ach! I cóż to jest? Nic nie ma. Czego żąda? Co powiedzieć? Dobrze idzie, już nie trzyma. Nie powinna może wiedzieć? O, dlaczego? Wielkiej wagi jest interes jego mości. Działać trudno bez rozwagi, zatem proszę nie mów. Słowa, że o jego wierzbytności później całą rzecz dłuższe. Ja odejdę, ja nie puszczę. Proszę z tą, waszmość pana. Jego sprawa zaniechłana. Może przejdzie dokumenta. A Klarunia nie pamięta, no nie powiadać nic nikomu. Nikt się w tym nie dowie domu. Bo nad miarę nam zaszkodzi. Później powiem o to chodzi. Śmieszniejszego cóż być może, jak gdy zwodzić chce zwiedziony. Ach, jak Wacław w swej pokorze dał się wzywać jej obrony. Ledwie śnieg strzymał. Ale hola, hola panno, do triumfu nie masz prawa. Choć początek dobry miała, nie wygrana przez to sprawa. Jak dezert tej Arabii. To do siebie wzrok chybowy, niesie zachwalę śmierdzili, aż na koni białe głowy, a zebrała błękicie, udolona kropla rosy,
Wraca z winda nowe życie i unosi pod niebiosy. Równoładna, równoczynna, prezencja twoja miła, starościanko! Nie odpłynęła. Już jest bliski bez widnienia, gdy twoje oko wszystko zmienia. Oby dzieci chciały bogi, aby wniosły obwe drogi. Nim czas raści machnie kosą, bo w tym żalem duchu losu. Równie z rytmu jak z oręża, tak sławnego poznać męża jest zaszczytem białogłowy. Ale każdy dziś młodzieniec, miłosny liczczy mi słowy, zwykł przeplatać ślubny wieniec, trudno zawsze dawać wiarę. Cóż, nie wierzyć? Wielki nieba, że się kocha piękną Klary? Czyż na to przysiąg trzeba? Że się kocha nie potrzeba, a że zawsze równie będzie i przysięga nic nie znaczy. Ach, na serce samego grzędzie, niech twoje ziarnko bujać raczy. A zadatek ten twój mały puści korzeń wiecznie trwały. W dawnych czasach rycerz prawy, lubozdobiar wieńcem sławy, długo staczał krwawe boje, nim oświadczył miłość swoje. Z tego stroju i z tej broni ma stowego znać piastuna, co w rycerskiej zbiegu pogoni od bieguna do bieguna. Gdzie na skale gród kamienny, gdzie łami mur brzegienny, gdzie sklepienie ścieknie szabli, tam był papki, lew zuchwał, strzelec boski, rybacz wiatr, jęk, szczęść, śmierć, ryj dookoła, to bezbronny pardon woła, tam dziewica ręce łamie, matka płacze, dziecię gnili. Ale spada moje ramię, ci to żywi, żyje się. Przebać za polskie odpory, rycerskiego uniesienia, ale widzisz, dość mu słaby. Brak mi tylko pozwolenia, by fortunny w samorzędzie, którym celem Klara będzie. Więc zwalam. Przyjmij śluby. Hola, teraz lata próby. Niech dowody posłuszeństwa, wytrwałości i śmiałości. O królowo wszechpiękności, ornamentki człowieczeństwa, powiedz, owiec kocz babkinie, a twój babkin po tym zginie. Posłuszeństwa, wytrwałości i śmiałości żądam próby. Każdy jest najlepsze pod próby. Posłuszeństwa chcąc dać miarę, milczeć trzeba 6 miesięcy. Nic nie wiadać. Tak, nic więcej. Wytrwałości zaś dam wiarę, gdy o chlebie i o wodzie... No, tylko przemógł niezbyt długo. Rok i dni 6. O, jestem w grobie, ale zawsze twoimi sługą, a śmiałość. W tym sposobie, oddalonej stąd krainie, jadowity potwór bywa. Z ludożerstwa swego słynie. Krokodylem się nazywa. Niech go papień tu przystawi. Moje oko nim zabawi, bo mi ciekawa jest na miarę widzieć żywą chyba czwarę. Krokodyla? Tylko ty? Co za kurce w tukaruka? Panu w głowie krokodyle, bo dziś każda z grozy szuka. To dziś piękne, młodne, ładne. Co za buczy, co szkaradne. Dawniej młoda panieneczka, mile rzekła kochankowi, dawniej lubię kawaleczka. A dziś każda swemu głowi, jeśli nie widzisz mojej zguby, krokodyla daje mi luby. Ostrzegam cienie, wszystko fraszka, strażyć się mnie nie postawi, ale potwór i graszka, czar, jednogi, bo przestanę, ha! Co? Nic. Masz, widzisz, to wiesz. Wiem. Wiem? Nic nie wiem, co odchodzi, czy zostaje, za co daje. Nie wiem wcale. Wiem, że złoto. Wiem, że zaraz zrobi ładnie. Ale nie wiem, nie wiem wcale, czy mi na kark sobie spadnie. Wiem, jak zaraz rocznika, że z metrówki dmuchać gotów. Ale nie wiem, nie wiem wcale, czy na końcu tych obrotów ojcze śmiga będą wcale. Wiem i nie wiem. Sprawa diabła. Tej kulka, tam szwabla. Winisz mój ważność mi sukcesu. Dzisiaj moje z rękowiny. Już finalnie, bez regresu. Słowo dostał pod stolik. Ja wiem, jak to przyszło drogą, tak się moją to robotą. O, właściną, patrzcie no, bo mnie się waszeć pytaj o to. Tak mi się tam dobrą chwilę nawinęła z nami, nie? To ma zezer, umisk taki, że mi posunął w koperczaki. A dalej w ceregiele. I tak, i siak, tędy, siędy. A ja sobie coraz bliżej, wśród chowy, wśród gawędy, bliżej, bliżej smok. Nareszcie. Ach, zrobiłem wstyd niewieście. Jak Alkiermes coś spłonęła. Mnie konfuzja ogarnęła tak, że wziąwszy za pas nogi, chciałem drapnąć za 3 progi. Wtedy ona, mocz mi panie, zawołała: stój, Macieju, niech się twoja wola stanie. Ja przyjmuję ją w pokorze. Masz ten pierścień. Szczęść nam Boże.
Daj go, Kaci, wielka sztuka. Z rewerencją u kawałka, bo... Aż zawsze gniewie skory. Jakie byłyby to spory, gdyby nie miał krwi zimniejszej. Ale mówmy o ważnej rzeczy. Ja tak radzę. U młodzieniec od wejęta, co mnie długo popamięta, bardzo prosi, czy nie może przy własności zostać Boży. Zwinny, wierny, zdatny będzie, lecz z tego. Mówią wszędzie, że zakonisz nie wyleje. Nie wyleje, czy wyleje, u mnie miejsca nie zagrzeje, bo nie będę z ziemi zbierał, co Milczkowi z nosa spadnie. Chyba bym się opierał, chciał zatrzymać samą władnię, wtedy przyjmę na przekorę. Będziesz mógł to podnieść, na niebo imprezę jedną biorę. Za dzisiejszą mam swawolę, i że może gdzieś tam wciura. Kot wpieniać mnie do wciura, więc krzyżową skończyć wolę. Pójdziesz wyzwać mociu panie, cichka kwarta mi mistrza stanie u trzech kopców w czarnym lesie. Jak łudne jedną płacze i z drugim się wyniesie. Lepiej pisać. Broń Boże, tam objaśnień, tam namowy, tam potrzeba takiej głowy. Muszę przyznać się waszmości. O, dostanie mojej słabości, tak zgłupiałam. Być może. Zatem... Wyklęt nie pomoże. Nie wierzę człowieku Boga w duszy, nie wysyła mi boraka. I mu w lesie łudnie do uszy, nie tam spotka hańba jaka. Wszakże się mówił dzisiaj rano, nim jest jeszcze życie, bo tu odkryca skrycie. Skrycie? Nie na boskim świecie. Ej, tam co tam? Tać ci przecież nie pod nosem mu banie łudnie. Ja bym nie śpi. Mała łudnie. A może by mnie? Niech spróbuję, taką bym mu kurtę skroję. Jak dzisiaj tam po tej kurcie, jak zadęgnę, to będzie na fut. Wiesz co, babciu? Spraw się ładnie, a w kieszonkę długo wpadnie. Ciężkie nasze czasy. Boskim darem takie pas każdy kółek zmieniszy. Że was witam, wszyscy wino. Nie przyjemnie. Pili przecie. Nie wyraźnie. Czegoż jeszcze wam nie stało? Bo machano dosyć raźnie. O, szturknięta tam coś mało kłuszczą, za to skarżyć zechce. Lecz kto szturka, ten nie łechce. Ha, zapewne. A nie głaszcze. Ha, zapewne. A więc winie. Oczywiście. Kołkinę, bo rachują kości w grzbiecie, ten jest zbity, wszak to wiecie. A kto zbity, ten jest zbity, co? Dobrze pan powiada, on jest zbity. Skarczyni? Broń Boże. Niestety? Ach, nie. No przecież, znak, drapnięcie. Znowiecie. A drapnięcie pewnie wiecie, mała ranka nic innego. Mała, wielka, jednym słowem rana szereg. Skąd pochodzi? Nie z kaleczenia. Nie znaczy. Mieć więc rankę tyle znaczy, co mieć ciało skaleczone, że zasiera kobiet zdachnięcie. Więc zapewnić może świecie, że jesteście skaleczeni. Czysto chleba pozbawieni. O, to znowu? Pozbawiony jesteś, brat, więc przyszedzie ci nie da. Opuszymy. Zatem skaleczeni, przez to chleba pozbawieni, z matką, żoną, chorym dzieci. Nie mam dzieci. Nie mam żony. Co? Nie macie? Nic nie szkodzi, mieć możecie. Tacy młodzi. Tak, tak prawda. Teraz jeszcze zaświadczycie, że na stawo mamy rzeczy. Stary cześć, jedziesz, ale strzelał do mnie! Nie widziałam!
Będzie rada. A dziś starość by wasz bała.
Sztywny głody ma swe prawa. Ale cześć nigdy spostrzeże, iż na dudka wystrychnie. Może, może strach nie bierze. A po wersją będzie nie. Wola nie ma. Z nią się zawsze zgadzać trzeba. Czego? Bardzo proszę. Pana domu i regenta gdzieś w godnej tej osobie, chluba wielka, niepojęta, spada na mnie w tejże dobie. Jak nie mylnie, pewnie wnoszę. Tak, tak jest. Sługa uniżony. Wolę już mi się podpędz spytać, kogo zyskał honor, widać? Pokorna co szlachcielka. Z każdym słowem bajdurka. Niepotrzebne miałem względy. Jestem taki. Przepraszam, skończy się o bezpieczeństwie. Jestem babki, lew północy, rodz mi słynnej kawale. Tak tędy się idę obędz. Mądry w radzie, dzielny w boju, dusza wojny, wróg pokoju. Znają Szwedy, muzułmany, Saksy, Włochy i Hiszpany. Artemidy, ostrze sławne i nie władać rady w pracę. Jednym słowem, no krótko mówiąc, kula ziemska zna papina. Teraz bratku, daj mi wina. Nemo sapies, nisi patis. O, brat szlachcic, którzy poszedł. Po zleceniu podczesnika, może pudrę sobie ojka. Lecz nie stało. Otóż to jest szlachta nasza. Siedzi na wsi, sieje, wieje, rzęzi, nudzi, gdyra, łaje, a do drzwi na tu nie staje. A bo jeśli krzywdę plasza, samą maścią się przestrasza. Potem prosi, jeśli łaska. Nie nudź, nie proś, kleczko sieju, ale przegoda jak gwiazdka. Ależ bądźcie dobrodzieje! Mętne. Kwaśne na pojęcie. Znalazłem mi rejęcie. Cierpliwości wiele trzeba. Niech się dzieje wola nieba! Zwiedź piwnicze wszystkie moje, gdzie z półświata masz napoje, gdzie zdobyczy stoi rzędy. Jeśli znajdziesz coś takiego, dam ci brat konia z rzędy. Pozwól spytać, panie drogi, gdzieś nie znamy mi przyczyna, co mi przędy, panie drogi! Marsowego medycyna. Co? Chcesz wiedzieć? Proszę! Więc staję tu wiedzieć, no to ze strony jasnej niemożnego cieśnika na pusili. Bądź serdeńko bez obawy. Więc Czesinka prośba niesie,
abyś wasz mąż z cinka kwarkam u trzechkopców w czarnym lesie stanął szablem do was prawdy. Stary prześnik jeszcze żwawy. Ba, to wszyscy wiedzą przecież, że nie mylę jego ciosy, wszakże w całym już powiecie pogardował szlachcie nocy, tylko jeszcze... Cieszę, proszę. Sprawa diabla? Czy nie licho tu przyniosło takie chłopce? Wielki afekt przyszłej żony. Fiu-fiu. Tak, że z miłości trzykroć na tym wpadał w mdłości. Także cichy rozogniony, jak gromica koniem pała, będzie para doskonała, a że wierna w każdej sprawie, ręce nogi w zakład stała. Nie? Otóż jestem na wezwanie w twoim domu, mojej prześliku. Krajęcie, co dowodem niech się stanie, żebym zmieniła przysięgnięcie. Nie straciłam na myśli niepotrzebnym czasu wiele, bo ja rzadko kiedy myślę, ale za to wyżar dzielę. I nie mówiąc prześlikowi, mój staruszku, bądźcie zdrowi, milszy od was na sąsiady. Podpisuję tę układę i w minucie tutaj staję. Wasz mość panu jeden daje, drugi odpis u mnie będzie, więc gdy pewność w każdym względzie, i wzajemne dane słowa. Witam ciebie, jak synowa. O moja pani miłościwa, niech mi to wolno będzie na tej lichy własnej grzeczy. Polecając wasz pan, trwałe przyjemności zdrowia i powolne służby moje do malutkich upaśnóżek jako sługa i podnóżek. Co ja słyszę? Co mu kata zdmuchnął szale cieśnikowi z nią swego syna spadł. Wszakże cieśniki się do mnie tak szupa taką spłatą. Nie myśl jednak, mój rejencie, że to z gustu do odmiany się zmienia przedsięwzięcie. Syn twój, Wacław, był mi znany, bardzo znany jednym słowem. Wszak co mam się kryć w tej mierze? Był kochany, kochał szczerze. Ty, droga. Cóż to znaczy, papki dół? Tak, papki czeka, aż pan nas uczyć raczej. Masz uścierpić tego człowieka? Precz mi do nich! Idę! Czekaj! Wasze! Odpis trzecie. On to zdradzał swą wymową, mnie, zbyt słabej, mnie kobiecie, opłakane wyrwał słowo. Ja? I gdyby nie ta zmiana, szłabym teraz moc drana. Dzień karety. Wola nie ma, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Ale teraz moje zdanie, że gdy cześnik nie wierzę, ona w lubnie zawsze zmiana. Lub w piśmie żyć umieszczę. Dobrze będzie, gdy z tej strony paki będę zapewnienie i powtórzy to, co mówiście. Chcę mnie zgubić oczywiście. No tak, upalić bez lecenie, a ja skreślę słówę i parę. Odstolino, odstolino, mam dać wiary? Co się dzieje? Gdzie sumienie? No proszę ciszej! Kłaniaj mu się bardzo grzecznie powiedz oraz taką duszę, żeby boleśnie żal przenika, że tak z nim rozstać muszę. Niech góry wciągnie nie gani. Panie Anuki, moja pani, tylko ty mnie nie usłyszy! Proszę ciszę! Oto listu sąsiada. O, co to diabny się żegna. Popki nóżki ściska, za przyjęcie dzięki składa. Nie ma za co. Oj, owszem. Sługa, sługa ujrzę. Proszę wrócić. Nie wypada. Wstrzykuję. Nie pozwolę. Nie jestem tu. Panie, na pośrodku stołu stanie?
serca, do Lwiwa, a z koncertem wszystko wszędzie. Jaśnie, panie, dobrze będzie. Długo papki coś nie wraca. Rejent siedzi jak lis wiany, skąd wydłużyć ciężka praca. Lecz wyciągnie moje ramię, jeśli jakim oczym pani kolowody robić zechce. Ba! Pani Barska, pod słoninę, pod hajdycami, berdyczowe, łomatami. Dobrze mi się wysłużyła. Inna też to sprawa była. Młódź, acz dzielna, w boju dziarska, prym dawała starszym w radzie, tak jak spoczyt Bóg na składzie. Ale teraz to się staje, że od kury mętrze jaje. Jesteś przecie. Suchym gardłem pozwól kapkę. To już prawda. To już spółpieczów los na targach, aż w ogórów na trzpinie. Toż co teraz pływać będzie? Lecz ty męcz, kuczka żwawa i szatańska przy tym postać. Omal, omal, żeby nie musiał orgnizy z pochem dostać. Lecz się bał, bądź szczerze, góra zwącha moje ramię. Czarty chyba się cieszę, że bierze. Jak wam ostro kłamie. Lecz cóż, rejent, będziesz wiedzieć? Przyjął grzecznie, prosi siedzieć. Dodał wina, zieleniaka. O tym pewnie. Jak to? Co to? Nie, nie. Ale cóż dalej? O tym mówisz? To nic na to nie ma żartu, o czym pan. Nie, bez tego coś pani. Jakże przyjął wezwanie? I cóż? A tam co? Uchłoniemy? Aha, zlicz się do mnie. Co? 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 Sturina! Nam skryła? Turyjenta! Zabłodziła? Chce! Turyjenta! Turyjenta i chce! Chce pójść! Zabłodziła? I tyś milczał, ćmo przeklęta, ale krótka będzie sprawa. Obudzi zdradna, czci nie warta, obyś była jak ta karta w moim ręku. Teraz cała, tak tu! Myślę, by się miała? Utarłbym cię wprost kretesem. Ale czasu nie chcę stracić. Do weselnej sarabandy muszę skrzypka im zapłacić. Niech im zagra, a od ucha szyryń w kółko zwinie. Pozna szlachcic po festynie, jak się panu w kaszy ducha. Hola, czury, hej, dworzanie, dalej za mną, oczy pani. Pani, jak wiecie, ach, ty wino, takie męty, po zbrodniarzu przeklęty. Taką się liczy, no mi szczerze, że... Ach, ty Dasiu, słuchajcie, ach, powiedzcie, czy być może? Co ci może? Czy ta żmija, ten wyrejenta czas zielony, śtrucie się nie zabija? Nie. Nie wierzycie? Kto by się tam była, powiem na waszmości nędzne życie. Nic nie będzie za tym złego? Nie. Przecież nie mówi przecież. Ha, to znowu co innego. Jaż nie panu wszystko świecie, tak jest znany mój paniczuk, jakby komu w własnym domu. O tu, proszę, co za psota. Jakaż wasza teraz rada, robić, poczuć coś by pana. Ha. Bo księdza pozwać trzeba. Proszę, proszę, to nie jest smutne. Umrzeć, umrzeć wielkie nieba. Lecz gdyż była moja głowa, ja bym go beszta odniesiał złotem. On traktaty miał dać potem. I ten jego pościg wielki, i z jakim wziął się do butelki, z jakim dano lampy całą. Jeszcze, że mi głowało, tak puknął, mam truciznę. I już się z tego nie wyśliznę. Więc testament swój ułożę. Potem kupię wieczny łoże, potem poszedł swój zapłacę, potem pies o nim palce. Hola, hola, nie tak zrobię. Wszystko to są zny dłabanki. Lepszą zepsę przysposobię, ale trzeba zażyć z manki. Bylem syna dostał siatkę, mam na niego dobrą klatkę, a za tyle się nie straszę. Potem o tym puszczaj wasze. Ja to same wtedy spiszę. Niech się o tym już nie słyszę, bo do dżubków odejść każe. Czy tak? Teraz legal masz. Siadaj paść tu, zmaczaj biuro, będziesz pisał po moim słowie. Stawiam tytle niezbyt skoro. Właśnie babskiej trzeba ręki. Życie w zakład, gaszka w głowie, dobrze będzie. Bogu dzięki. Teraz trzeba właśnie pisać jakby Klara do Wrocławia. O! Cóż to? Jaśnie panie, wszak to deseł dla mnie. Co się wasze cioto pyta? Zmaczaj biuro, pisz i kwita. Tylko że to będzie panie, aby udać, trzeba sztuki. Owe brednie, bania luki, głosne świergotanie,
panie. Syn afektem ulubiony, no, jak od żony. A tu trzeba pół, ćwierć słowa. Ni tak, ni siak, niby owa. I chciałabym, i boję się. No, wiesz na czym sztuka. Lecz nie waścić tym nauka. Zaraz pisz waść. Bardzo proszę, mociu panie, co to jest? B! To? B duże, a kapita jaśnie panie. B? To kreska, gdzież dwa brzuszki? Jeden w spodzie, drugi w górze. Cóż uczarta? Lecz jest, duże. Czyż go? To po? B. B duże, kto pomyśli, może zgadnie. No, no, pisz waś, a dokładnie. Bardzo proszę, mociu panie, wezwanie, mociu panie, wziąć w sposobie, mociu panie, jako ufność ku osobie, mociu panie, jako ufność ku osobie, ważność pana, mociu panie, która lubo mało znana, Co to jest? Żeby jasnie panie. Klęc. Literę to przerobię. Jak mi jeszcze kropla skapie, to cię trzepnę tak po łapie, aż proformę wspomnisz sobie. No czytaj gaś. No jak tam było? Bardzo proszę, mociu panie, me wezwanie. Siadaj, mówię. Siadam. I powtarzaj. Bardzo proszę. Bardzo proszę. Moć. Co moć? Cóż moc znaczy? Z tym kresem nie pomoże. Trzeba zrobić to inaczej. Nawet lepiej będzie może, gdy wyprawię to... Tak, wolę słuchajcie. Ale Rejentowicz od nikogo nie jest tu nieznany wcale. Tylko tu poznać mogę, jak był rano. Co? Uf, młody komisarze tu się mieni? Nie inaczej. Na me szkody, w me komnaty ćwik się wkrada, a ten milczy, nie powiada. Ale milcia dał tu złoto. O, dla Boga, ty nie cnoto. To już na pół groby stoi, tego mnie mi się nie boi. Cóż ten koszyc taki pożył, cóż go ceni. Ciszej, bez hałasu. Teraz na to nie ma czasu. Ale jak już masz ci sprawy, zdasz mi poczeć swojej sprawy. Wasze idź mi wypraw ludzie, niech do Milczka w kresie się stara, niech młodemu panczowi Wacławowi, no wiesz, powie, że poprosi panna Klara, nie mówiąc nic nikomu. Chciał to do nas przyjść łaskawie. Niech nie będzie, gdy w obawie, bo czyśnika nie ma w domu. No, rozumiesz? Dokładnie. Sam tymczasem się skrzętnie, kilku ludzi u głomu postaw w szakach. Nie, no nasze będzie za granicą łapę, stawę z nich go chwycą, a później nie chce związać kogo. No ależ też tak postąpić jakbyś ciurą. Wasze, byłeś i jesteś rurą. Jak rozkaz, że tak się stanie? Cześćniku. Cóż? Jakoś jadę. Idź do kata. Wielkość ludzi, wdzięczność świata. Każdy z siebie ma na względzie, a drugiego za narzędzie. Póki dobre, tak to zło. Jak zepsute rusze w głowę. Umych myśli, ty bogini, łotynie dla litościwa, pasmo życia jak przerywa, ale serce jakby słyszyli, nie wiesz, kto mnie zawsze krył. Cóż się stało? Żyję. Byłbym przyniósł krokodyla, byłbym zyskał twoją rękę, lecz ostatnia przyszła chwila, gdzie mi serce pokończy bęk. Stracił zmysły do ostatka. Ten testament wręczał głowie, racz posłuchać jakby matka. I zapłakać na tym grobu. Ja, Józef Papi, syn mego ojca, Jana było, będąc zupełnie zdrów, na ciebie ją myślę, ale nie mogę wiedzieć, kiedy umrę, oczywiście, bo jestem otruty. Przestuję tamiczka, lampy wina robię ten testament,
Ja się mimo starościany, jak chodzę tu do mojego wystawnego sukniku, aby wszystkie moje biedy, tylko się pokażą, nie płacili. Gdyż chcę przez to brać się w moim różne postawy i wyznania, pozostawić po sobie pamiątkę. Klaro, co się dzieje? Los nas ściga na zbyt srogo. Wszystkie drogi nam w nadziei w jednej chwili przepaść mogą. Mów ostrożnie. Zapłacone. To stolina w naszym domu. To plan ojca niewzruszony ją zaślubić mnie przymusza. Przebóg. Ta podła dusza, bez litości, bez stromu, nie zważając na wyznania jego woli, ucho skłania. Ach, Wacławie, nie mam władzy mówić i radzić w tej potrzebie, bo truchleję tu o ciebie. Ach, ty nie znasz mego stryja, w porywczości nie zna granic. Nie lękaj się, Daremi. Komisarza wszak zna we mnie. Komisarz teraz zdalić. Więc zdradziłeś. Powiedziałem. A niegodny. O mój drogi, nie pomniejszaj mojej trwogi. Nie przynajmniej go ukażę. Śmierć zadajesz w twojej klarze. To już ogromnie nie podobał. Na tym grudzie nic nie mogą. Co on gada? Różna spada. Uchodź, uchodź, nie trać chwili. Oj, taka moja rada. Musi właśnie cieszyć się. Zmiał na ciebie swoje szkoły. Pod tutaj do dół zostawiamy zmiał. Chwila jest potrzebna. Jeszcze śmało to dla ciebie. Lecz jak będzie? Dziś napiszę. Dziś wieczorem. O, co mówił? Potem. Idę teraz, lecz z powrotem. Hola, hola, oczy, panie. Objechałam jak barcnika. I cóż złego mi się stanie? Widzę dużo przeciwnika, lecz nie myślcie, że się boję. Jeśli zbójca masz mnie, stoję. Ale jeśliś człowiek prawy, jako tak oddajesz od mnie. W Bogu wiara, że nie zginę. Mówię, chłopcze, że się nie zbawię, lecz nie o tym teraz mowa. Daj więc baczność na me słowa. Rejent wykradł narzeczone i chce tobie dać za żonę. Miałby triumf w tym sposobie, lecz ja umiem radzić sobie. Lub do turmy pójdziesz na dno, gdzie wyślisz ciężko zgadną, albo rękę oddasz klarze. A jeżeli starościanka pójść nie zechce do ołtarza, jest tu druga, jej bratanka, tej za ciebie pójść rozkaże. Tobie żona jakby nimfa, pod stoinie drochowianka, rejentowi tęga cinfa, a mnie zemsta doskonała. Tak się skończy sprawa cała. Ale... Nie ma ale. Zaraz. Zaraz albo wcale. Masz wierzyć? Ha, to bierzmy, ślub dziś. Dziś. Ha, więc bierzmy. Zatem rękę daj dziewicy. Nie od tego widzi ona. Lewa czeka już w kaplicy. Dalej, żwawo, rejent skona. I trucizna, i wesele. To za wiele, to za wiele. Żebym pisał, co się zowie, jak już długo z Bogiem żyje, tego mi jeszcze nie powiedział. Grzechem bezmówcy ja taka. Ale jednak rad bym wiedział, czemu mi dzisiaj zszedł na żaka. Co sobie, tylko proszę mu do tego B patrzeć. Co nie staje tej literze? Czy tak w kształcie, czy tak w mierze? Od krzyż pańskiej ja zmoszę. Dobry wieczór! Panie bracie! Cóż to, dżumem zamkłacie żywej duszy? Nie ma komu odpowiedzieć. Pan czy w domu? Jest, to usłyszę. Rzecz ciekawa. Cześnik wezwał mnie na rękę. A czy nie to moja sprawa? Rzekł jednak. Wola nie ma. Z nią się zawsze zgadzać trzeba. I wyszedłem. I czekałem. Tak, tak. Czekałem na daremnie. Może wróżył zbyt zuchwale, że mu rejent nie doczyma. Ale rejent był na dziale, zucha jeszcze tylko nie ma. Ej, łaskawy mój rejencie, nie wyzywaj go na cięcie. Jak machnie po pędlicach, zdywiduje jak Bóg powie. Viva! Ja tak swobodny! Któż wesele tu obchodzi? Rejentowi. Być nie może. Hej, Zyndalski, tam do czarta, okulbaczyć mi dzianeta. Już kadłucznie przeszła czwarta. Nie wódź mnie na pokuszenie ojców moich, dobry Boże. Wszak gdy wstąpił w progi moje, włosów z głowy spaść nie może. Czegóż żonę? Mojego syna! Ha, rozkosz mi jedna! Będziesz zadość mnie od tej strony, ale z żoną czy bez żony? To za wiele! Co za wiele? Tyś mi wykradł moją wdowę i zamienił na synowę. Jan zatrzymał twego syna, by mu sprawić tu wesele. Masz więc wygada jedynka. Ach, mój ojcze. Ach, mój stryj, nie przeskoczy to za miłość. Przebacz, ojcze, i wzajemną to błogosław naszą miłość. Wstań, syrydynko, i go!
Może wierzyć? Co się dzieje? Was rozklał? O, szaleje. Tak jest, wierzę. Już się stało. Więc wam powiem i nie mało. Chciałam za mąż pójść czym prędzej, by nie zostać całkiem w nędzy. Majątek zapisany, na czas tylko był mi dany. A w istotnym wiecznym darze dziś przypada szczęsnej klarze. Dwa majątki, kąsek gładki. Coś stryjowisz, a tej gra. Zamienił stryjek za siekierkę kije. Ale przez to dziś nie tracę u rejenta 100 tysięcy. Nie, ja z mego to zapłacę. Nie opieraj się już więcej swego gniewu z walki statki. Pobłogosław swoje dziadki. Niech się dzieje, wola nie. Z nią się zawsze zgadza. Mogę się wtedy w tej słowie? Ręczysz ciebie za bezdrowie? Tak. Teraz wzywam wasz pospana, każ nam przynieść roztruchana. Niech nam zaczną i fanfary, wypijemy pierwszej pary. Niechże będzie dziś wesele równie w sercach, jak i w dziele, bo czuł panie z nami znów.